loz-hnoi mbuo nyei loz-nzung naaic se hnangv haaix nor tor qiex, hnangv haaix nor doqc nzung nyei qiex, hnangv haaix nor bun ninh mbuo lunx wuov baan haiz oc. Naaiv mv zeiz ndau wuov haih nzung nyei mienh oc, ndau wuov nyei zuotc daaih mv zien gorngv wuov, gorngv deix hietv jienv naaiv mangc mbuo yietc zungv mienh muoz, zuangx gorx zuangx youz, lomh nzoih go fatv cien-ceqv, lomh nzoih nyei ndau wuov zuangx mienh tengx nyei ndau wuov caux siouv nzie oc. Nyei, yie naaiv mingh yie gorngv deix nzung bun mienh muoz muangx oc. Naaiv yaac zuotc mv duqv nyungc gorngv, gorngv daaih zeiz nyei, lomh nzoih nongc oc. Haaix joux mv zeiz waac aqv, lomh nzoih bungx bun wuom torngx nqoi oc. Tov guangc zuiz ndaangc oc. Ninh Zingh Wei 1026 nyei fuix loz, nyutc zeiv muonz aqv zunc 20 loz, faam maanc guoqv gunv ziuh naaic bengx nyei fuix oc, feix nyutc corc loz zunc saeng-cietv oc, ziuh zoih lorqc waeqv daic ziuh naaic maiv ziouh fouv loz, koiv jouv nyinh naaic wuonx guaav bouc loz zunc. Nyinh wuonh wei yaac mv suv naaiv hlaaix bin nyei nzaic oc, suv taux zeiv maanc naaic maanc biauv maengx loz douc. Weic laaix Iu-Mienh naaic mouz ziouh fouv loz, faatv nzaanx zeiv ziouh loz dingc ziex guoqv loz jaax. Biaux taux hlaaix ziouh naaic zepv hlaaix nyei coux oc, nyiemc benx buonv naaic ziux baeqc fingx oc, nyienx Iu-Mienh wei dongh cor naaiv zoix zong nyei guoqv oc, mouz coux gaengh naaic dinc bun nzaanx loz ziux. Biaux bieqc waeqv Việt Nam fiuv ziuh guoqv loz, biaux bieqc zeiv liaauc loz ging Taiv Guoqv oc, ziux Việt Nam naaic Taiv ziux Zong Guoqv nyei deix oc, ziouc loz dingc yaac lunx loz weic maanc maanc orn. Liaauc ging aac, faanv ziuc nyienx maanc lunx loz, jienh fouv zeiv baaic naaic ziux baeqc fingx oc, nzauh. Joux jien weic gunv naaic njiec zeiz liangx maanc zuangx oc, liouh loz douc biaux maengx weic nyieqc ziuc oc, haengx biaux bieqc waeqv Taiv ziuc naaic dorv sing nyei maengx oc, bangc kaux Taiv naaic hungh cau siouv loz nziex. Taiv jiex naaiv bun duqv deix dauh nyei zepv oc. Liepc kiqv zeiz naanv minh aac, njoux naanv lauh maanc. Cuotv liuz ziouc dingc naaiv naanc nzuonx nyei guoqv oc. Ziex guoqv zeiz daic loh ziux cau siouv loz nziex. Maiv guoqv faaux ziux naaiv jaa naaiv daaih oc. Dorh daaih zeiz naanc naaiv maanc njoux maengx loh saeng. Dongh cor ong yie zeiz juov maanc nyei doic loh. Yaac tingx maaih loh nyienx taux jiex loh ziux. Faam nzaangc weic ninh ginv naaiv yienh mauz nyei fuix loh. Liaauc loh ging baeqc fingx weic zoih piuc loh yuc. Iu fun weic piuc yiuc naaic jiex daaih koiv oc. Guaav jouh bouc loh dauh zunh hlo loh beic. Iu nyanc weic biauv bieqc naaiv maiv ziouc guoqv oc. Hlaax gorx zeiz iu loh nyienx zinh taux ziouc. Zunc maengc weic mbuo cing aqv hoc nyanc hiuv oc. Fingx ziouc zeiz fingx aqv zanc zinh taux ziouc. Da'yietv naaiv horpc jaa naaiv yaac zoix biuv oc. Fiuv hoc zeiz gauv naaiv jiem aqv ziouc juov loh mengh. 1976 fuix oc. Feix nyunc muoz loh zunc 20 loh faam. Maanc guoqv ninh geh naaic bengx zanc fuix loh 24 zeiz muoz loh zunc faam nyunc loh zeiz. Ziex nyaangc weic naamh nyouc maaih hmz nyei hinc oc. Ndoqc houc iu loh nyienx bieqc maiv loh ziux. Da'nyeic horpc jaa fingx zanc nyei zanc fuqv wangc oc. Hiongh ndaix zeiz zanc aqv. Fuqv seng aqv, zanc fuqv loh zoih. Naamh nyouz weic horpc jaa naaiv dongh ninh nyei taux liangx houc iu loh nyienx zinh taux. Juiz fienx nzuonx ziouc naaic mbuo hiuv nyei zuangx oc. Cien-ceqv zeiv nyienx lorz nyienx nzueic hlo daaih. Iu-Mienh weic bieqc ziouc naaiv ninh dangc jouv loz jiem fuix zeiv-fun loz daaih 50 loz ninh. Yietc zuangx weic Iu cien naaiv zoih Meiv Guoqv oc. Liepc kiqv zeiv laangc yinh guaav bouc loz zunc. Laengz zingh weic zuangx cien nzoih dongh ei oc. Loz nunc nyienx loz nyienx dongh ei oc. Fiou fiem jangv gueix cien cuotv zinh nyei tengx oc. Loz nunc cong loz mengh cenx jiex loz daaih. Loz nunc naaiv zuangx cien nzoih yuangv nyei houc oc. Laangh yinh nauc nyinh oc, weic zuangx mengh oc sing. Da'nyeic laengz zingh win cien ceix oc. Ziex guoqv Iu loz cien daaih houc ziux Zong Guoqv Taiv ziux naaiv jaa naaiv daaih oc. Faaux guoqv ziux loz cien yaac taux nzoih win cien en zingh ndongc tin nyei daaih loz. Meiv Guoqv zeiv zuangx loz nyienx zien laengz oc zingh. Laangh yinh weic noic leih yaac beiv hiuv loz nzie loz maaic hlaaix coux weic yaac nzoih zunc. Kaux mongc aac, zuangx cien aac, nzie jiex nyei minc loz nzoih oc jaax. Zunh kuv loz i zunh oc hec. Nyinh wuonh weic maaih dorn naaiv suv yaac zien oc zingh nyeic zeiv nzangc loz nzangc laengz yaac loz nzoih. Jien fouv en zingh cin bienh zongx loz zuangx cien zingh nyeic weic maanc nzangc loz dorh. Nyutc zeiv yaac maaih naaiv suv yaac taux loz nunc zuangx oc nyienx i dunx loz fiem daaih maanc zuangx oc, daaih maanc zuangx oc cien zeiv mueiz loz nzoih. Mongc weic zuangx cien nzoih dongh nyei ei oc. Ninh hoqc zoih loz daaih zoih uix loz buangh. Laengz zingh nyei ndau wuov, tor deix qiex jienv naaiv gorngv bun mienh muoz doic ndau wuov, liuz haaix joux nyei ndau wuov zeiz waac longc mv zeiz waac deix, tov wuom torngx nqoi oc. Lomh nzoih baengh orn yiem naaiv. Ih hnoi mbuo yietc zungv domh nzoih mv duqv huaang yiem naaiv nyei ndau wuov houc mbuo nyei 50 hnyangx ih wuic, dauh dauh daaih yaac bun cing-gitv nzuonx baengh orn, gox lunx gox fatv, dauh dauh daaih maaih fing ziux nzuonx maaih soqv nzie, sienx fim haaix nyungc se maaih haaix nyungc ziux goux buov youc mbuo orqc. Sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziux goux buov youc, sienx ong-taaix, ong-taaix buov youc mbuo, sienx fuc-yie, fuc-yie ziux goux nzie weih mbuo yietc zungv zuangx mienh dauh dauh daaih njien-youh nzuonx baengh orn oc. Laengz zingh camv.